Биһиги кэлэн олоробут милитаристскай Японияны кытта сэриигэ кыттыылааҕар Игнатьев Иван Михайловичка. Иван Михайлович, эһиги бу Японияны кытта сэриигэ хас сыллаахха ыҥырыллан барбыккытый уонна хаһан кэлбиккитий бэйэҕит тускутунан сиһилии билиһиннэрэргит буоллар ахтыы ыла кэлэн олоробут. Сэрии сэрии буоларыгар мин 14-тээх биэстээх холкуос үлэһитэ буолбут киһи этим. Ону сэрии бастакы сылыгар саҕаланан кытары бииргэ тарабыайым баран баран сыраҕа сытан хаалбыта. Ититтэн мин дьэ үөрэхпин быраҕаммын үлэһит буоламмын бу 2 сыл Ултууга Манчардаамабын 45 сыллаахха сайыҥҥытыгар дьэ армияҕа ыҥырыллабын. Ол ыҥырыллан тиийэммин Забайкальскай уокурукка Чета уобалаһыгар 33 отделение батальон диэҥҥэ 3 сыл охрана үлэлээбитим. Ыскылаат, военнай ыскылаакка 18 километр туойумталаах ыскылааты харабыллааһыҥҥа 3 сыл суулбаан бараммын ыалдьаммын госпитальга сатаан баран комиссиянан дойдубар 48 сыллааҕа кэлбитим. 48 сыллааҕа кэлэн бараммын төрөөбүт нэһилиэкпэр Тыраһаҕа Сэбиэт секретарынан көһүллээн бараммын Якутскайга киирэн суоппар курсун бүтэрэммин 5 сыллаах суоппар үлэлээбитим. Идэм ото вообще суоппар үөрэх хаалан бараммын бу суоппардаан бараммыттан холкуоспар бастаан үлэлээбитим хаҥа. Онтон бу району буламмын Герой Иванович Силэпсиэп баар өссө райпоҕа үлэлээбитим, суоппардаабытым. Онтон сельхоз, билигитэ сельхоз диэн оройкута МТС диэн этэ. Онно бензовозка үлэлээбитим. Сельхозка үлэлээбитим дьиҥинэн аахтахха элбэх, суоппар да быһыытынан тутууларга даҕаны ити билигин мас-мас көрдөрөн мин бригадирдаах туттабытын маһын тыаттан кэрдэн киллэрэммин иннэ ити кыра тутууларга барарыгар үлэлээбит киһибин, тыраахтарга да үлэлээбитим. Бу Харбалааҕынан, Чычымаҕынан, Баайаҕанан, Уустаатынан суол оҥоруутугар, сир оҥоһуутугар уонна быһыт быһыытыгар үгүс да үлэлээбит киһибин МТС-ка. Онтон кэнники дьэ оччолорго дизельнай станция диэн баар этэ манна. Онно уларыйаммын 10-ча сыл симиэннэ механигынан үлэлээбитим. Ол сылдьаммын ыалдьаммын инбэлиит буоламмын уурайан баран 2 сыл өссө Мясокостройга суопардаан бараммын пенсияҕа тахсыбытым 11 сыллаахха. Онтон дьэ бу ол 11 сыллаахтан дөксө Ареповар төттүгэр диэн кэлэммин ол былыргы сирбэр кэлэммин эмиэ 89 сыл харабылдаан бараммын дьэ бу пенсияҕа таххан олоробун.